yethu Yesu uhamba namadisipili abalishumi naye. When I track back kwezi chapters zidlulileyo uzofika kule chapter, ndiqaphela into yokuba uYesu knew about his death. Ukuya kwakhe eGetsemane was intentional. Kwaba bantu bathathu athi kubo hlalani phantsi apha ndikhe ndiye kuthandaza phaya. He isolated himself, Brother Malchus, but not completely, because the presence yaba bantu uyayidinga bamthandazisa. But they fell asleep because ngexesha le-temptations, vice one, ngexesha le-temptations, we tend to fall asleep. Ngelona xesha ekumele uba siyathandaza ngalo, siyalala ezigqolweni lethu. Ngelona xesha ekumele uba siguqa simcele ubawo, sithi bawo mayenzeke intando yakho, kodwa sikhangela abanye oothixo. Ngelona xesha ekumele uba siyazondlala, thina siphuma sinkonkoza, sihambe sikhangela ukuba uncedo lawuvela phi na. Ela xesha uyazazi ukuba uzawubethelela. Ela xesha uyazazi ukuba uzawuncatshwa. Yethu aba bantu abacelayo uba mabamthandazise bayalala. Because they relied, okanye the body was weak while the spirit sihleli. Bebeyazi nabo uba kumele bethandazile. One thing endiyithanda ngoYesu apha, he is not immune to fear. Uyazivuma uba hela xesha uyoyika. And ukoyika kwakhe wazisondeza apho uncedo luvela khona. And another thing ekuthandazeni kwakhe, he is honest about the situation iyonke. Akazifihli iintlungu zakhe, kodwa yena ndayithethayo uthi ukubana mayidlule le ndebe. The cup of suffering, the cup of pain, if siyasondeza kubawo ziyadlula. Ayona nto ingamandla ndizisa namhlanje, ndizothi let us surrender iingxaki zethu kuThixo. Asinawo amandla okuzilwela. Ukuba ligwala Brother Malchus ayilotyala, kodwa ukuba ligwala unethemba uba uzandilwela uba ezi ngxaki ayizozam kodwa zezikaThixo. Let us submit ourselves. Let us submit ourselves. Umthandazo wethu mawungabi ngezinto esizicelayo, but mawualayine nentando kaThixo ngathi. Umthandazo wethu namhlanje ndizothi singazicela zonke, kodwa ukuba azikho ngentando kaBawo azinakuphumela. Even when we are not aware, and we are not sure, Sister Chia, even when we don't understand the situation, God, we are called to be submissive.
sithi bawunazi ziyenzeka, andiyazi, andinawo amandla, kodwa ndizinikela kuwe. And another thing endiyibona yakho, uPetros, uYakobi noYohane, they were facing i-temptation yabo now. One thing ngomtyholi, umtyholi xa usentlanga, umtyholi uyazayo ukukhapha amanzi. Umtyholi xa ulambile apho, umtyholi uyalithingisa inqathe. Yathi if we stand firm and thandazwe, uThixo uyayiyothula indlala esiswini. uThixo azimthandazayo uyazisusa unqana. Nditsho noba sowuhleli intsuku ulambile, kodwa uThixo athi indlala ayisubakho. Abumtyhole lijingisa inqathe phaa kwakho, because elaa xesha you are most vulnerable ngelaa xesha. And ke ngoku when you are at your weakest point, kulula ungathi mayize naloo nto, ndamkela nantoni na, as long as andikhupha kule ntlungu enkulu. Kodwa unyamezele ekuthandazeni, ziyakweqa zonke, ziyakweqa zonke. uThixo unothando, uThixo unothando, uThixo unothando. Ekumthandazeni nasekumnyamekeleni akhona amandla. Ekubeni ligwala and usarende uthi yonke into mayibe kababa, lukhona uxolo. After ethandazile multiple times, he fully surrendered. But ndiyazinikela, because he believes uThixo unothando, uThixo unenceba. Akayizisi into enako sohlule. And when God ekubeka phaa, ukubeke yazi ubuna ukudlula. Utshaba lona lubona into esengeyonto yanto. Kodwa uThixo, if ngikhumbula kahle Mbali, uThixo unika ukrakayo, amnike utshaba isweet. Lujayive utshaba, Brother Malkas. Lujayive because kusweet ngakulo. Lujayive utshaba because akumnandanga ngakuwe. Xa kusekuphela, ludinga ukrakayo kuwe. Izinto zikaThixo, uThixo unothando, uThixo unenceba niphathe bazalwane.